tanjango hapung hatairok Tansangdi Chichukudo Farok Tansa online no Jenny Imangrok Joto neta rok na hingya je tabuk public rok na je duk kariwi je tabuk yang go mushroom bo ungko biskuto mushroom rukthar ma hai rukthar na rok na sia kok sawa busuk thoki ui tak angkhor kana di borok bisas khaina kok grikha tabuk candidate phano song na hangka sikang bria white sabanya choi ri ri se ang judi yongla hayola bahar thangka bisma sabai budi ana ni choi ri ri se khaima khasi saseo tabuk kebla bisas krei tabuk je tongner rok na bisas ta khajite koijon thano bisas khaina ko ya odek pai thangana odek thago ke thanai cha saijaman bai khanara ungka musuk tuino nuk bai khanabla o je ha ha dofa dofa jati jati hinai rok no tabuk nuk bai khanabla heno biskut kalai jago mushroom butrang khai malik thangai kuthumma hai tabuk truk truk aba angkhorlai tonglayo mane line sawai abo he obosla chali tongka agi khitam sa tabuk tamungkha public rok no thoki ka जों के पाब्लिक बरक कसं कुबुइ कुबुइ न बरक हा सादिन खाइनाय बरक मानथाय गारि सिनाय सिनि बागै बरक बोखाबाय खाबाय खुगबाय जान रिउइ न सामुं खलाय दङ नि जोंखाय जों पाब्लिक रखाय कसं बरक न बिसास खाय दं बरखाय तामुखा जन साधारण बखरक तगै चामा कलायो नादि जत पाब्लिक रक न बरक सप्रागमानि सामान कलाय अब Dukka kotor hinomno dukka kotor tabuk sibai sidis inti prasarak bukhawo kaham kai wansuk nani rungdi kaham kai seng ma wansuk lainai kaham kai ma babilai sinai tam male seng public rok te salbesuk thoki jaknai neta rok bai MLA rok bai MDC rok neta rok minister rok sengno thoki tong bole seng public bai public to thoki laya seng ba booth phungsani malik se booth ni sal phaike seng thangi booth rian paikha jesin hamjak mawa Engka sengno asal thoki ne rok tak sabo sabo angkhor tongbai khana bala bubagrani bagai yang thei je mano bubagrani bagai ane bukha khakja se bagri mano je bubagra samani abonang khainai je thiasak nang bubagrani logi tongnai je bubagrani giratar tipralen maya sak bubagrana logiri tongnai je bubagrani manthai maya sak ang bubagra bai manjui korongoi tongnai tipra motha long life bubagra long life hine rok tabuk teruk hai mushroom kuk kuthui kenjwa kuthuyo rukthar ma hai rukthar tongbai kha torai public rok to belai kaham public rok no norok thoki suka hani mungui jatini mungui dofani mungui norok thoki suka khorong se thang humale dak thangai bo tonguka tei bising aingo thangjak na doro tini te bonugano khortai khorok busuk thang naji thoki nai rok no tini bo thangnai tini bo angkhorna kok no jotono tabuk to social media ni juk Simon, sabo tamo wansuk tong, sabo tamo jugung tong, jotono. Ap sukai norok borok no thoki ka. Jono sadron rok ni, public rok ni, bukha thijak, bukha uru muru. Norok tai, jono sadron public rok no, norok tai thoki mali apia. Tabuk le norok no jise sarai besarok pano, tatal thokai batbar rang sakrak ni sinisukwa. Sinisukwa norok no tabuk tatal thokai batbar lubi. Gari koto pailainani nok koto tanglainani luxury malik tongnani kaham chawi kaham kanoi dunia ganang khawai tongnani nong ni te kisuya ang joto neta rok na hingya je tabuk public rok na je duk kariwi je tabuk yang go mushroom bo ungko biskuto mushroom rukthar ma hai rukthar na rok na sia kok sawa busuk thoki ui tak angkhor kana di borok bisas khaina kok grikha tabuk candidate phano song na hangka sikang bria white sabanya choi ri ri se ang judi yongla hayola bahar thangka bisma sabai budi ana hini choi ri se khaima khasi saseo tabuk kebla bisas krei tabuk je tongner no bisas ta khajite koijon thano bisas khaina ko ya odek pai thangana odek thago ke thanai cha saijaman bai khanara ungka musuk tuino